Halo pemirsa, kali ini saya akan berbagi tips cara memilih kulkas second yang masih normal dan masih bagus ya pemirsa. Pertama kita cek dulu bagian dalam. Ini bila ada udara yang dingin berarti kulkas masih layak pakai. Dan bagian dalamnya evap ini ada kristal, bagian dinding-dinding yang ada di evap ini. Tip yang kedua, kita pegang bagian samping ini akan terasa hangat jika kondisi freon berjalan normal. Biasanya kondensor berada di samping sana sama belakang, tapi setiap merek tidak sama. Tapi yang tetap ada walaupun merek segala itu bagian pintu sini, bagian belakang pintu ini biasanya hangat-hangat gini, berarti freon juga masih normal sirkulasinya. Terus kita lihat bagian pembuangan air, jika ada air berarti juga normal. Pembuangan air harus ada airnya. Bagian belakang berarti sirkulasi pencairan air sudah normal. Ini tidak ada buah-buahnya, hanya cabai pemirsa. Untuk mengetahui termostat normal atau tidak, begini pemirsa caranya. Termostat ini kita buat paling minim sekali. Setelah itu kita tunggu sampai mesin kompresor mati. Setelah itu tunggu beberapa menit lagi kompresor hidup lagi, berarti itu ciri-ciri termostat juga masih aktif, masih bagus ya. Begini kondisi yang masih normal ya, dinginnya juga maksimal, tidak ada gumpalan es begitu banyak ya. Begitulah tips cara memilih kulkas yang masih normal, khusus untuk yang pembelian second. Semoga bermanfaat. Sudah gitu aja pemirsa untuk berbagi ilmu sedikit ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.